litmani jo anyal fola ko sibe nala sona bena anna wala da dalamna danna kunu anye anna wala da lalo irodula koni ampon ko ambena mo simponu ani asoranu ambena wala nya ko bi o yalo kafani tole kapoto ani kumade ukoro ibisika ngukran labori nyame kan yomi anye ko kan labori la nyame kan français ni anglais ni allemand kan ni kangudelu ananya arab kan labor la nyame kan o yalo ikeli ka ibna la kana boro nyama kwa ya soro ibra dari karangbela kanya ukoro hali ni ediyon mo an lalo nyona ka fugi ka betolo ebise ki dala telia kalu tofo ka be al yelima muna ibra lu singo ni alu tofo nya ibra ba osili nyona ya hakila ni yeme yikro ebise ku fo ukoro mo fana keli ka sebeli kan kanya we masro na menfe enya la yeli ukoro sebeli yeli woni manka membe fo ama enya bra dere wala kojua e hakli bra utakaba ukoro ibai watisi elisi ka fo teliabuluma onyinne ne yetoka krana siaya krangbela siaya anya jire jirema fana yemenu krana yeseka allon maso ima fe melo ufonya anika melo ufonya kilende aha oro mo simvonu ani asoran yalon ni ma fin ndara kuma mo atlane sabaja televi e yalon kumbe we damla ka damna kunte hakata se kama okoni kabo kama kase suroma ufana edo kabo suroma kana se sengo inema ufana edo okoni nanya jatimna amina bulo amina uduna ne tema tawla meye kani surote ukoro bulo kakan kake munedi woro uduna ne mo buna ukoro kun ani bun ani sora bo kun nya ani da ani tolo ani ten ani ton ulbe yulela kuni bun ebita soro bulo woye wulela bo ufan fana toye bo ambena ye mo sisi wala disi be o akono be abara be kata ojuala bo asora num tusa o yalo obejete na abulo na senledi amaso ngulle dolo nembe buna o bisa o ansene wule mani ala sonna anko pempen tuloma lo neni ubeka ni longroma koni nibe ila kangrana ya krankanya utuma une fleni na hakila albenya wala o tomasire ni blanala kaida ko kun amina kuma kun kan ukuso amma sebelike wala bo bun wole fana fleni koni yaye krene blane kata yoro luma mento nyami kan eni to ka foko sisi anya fala ko disi ube kuma kelen sisi kun wala disi kun ube kelen kono yala ube bara ufana be alo hakto no bara duma we mo na woli to ko na bo obabwe woduma kenebe bo keneo ufana duma yalo gbiri le tuna wala o yalo gbiri wo o faida wole mo temala yoro to atoli nani gbiri yoro na wo wole mo temala di wole to saka foko soro nanara kori be memani kori ye memani utole ko bolo obulo sa ubejate sorando di muna aleni sen ulfana yi sorane di koni bolo fanu mutusa abe foko kamankun kamazron mo kaba wole abulo bladia di aguna ukoso ay fala ko adu malama ko kaba kodola ukora sanfela kabakun kuna anya fala ko kamankun o yalo konol fana ta ay fulo mal ko kaman
ay fala ma fana ko kaba o be ka kan oro kamankun ani kaba korola ani tu o tu we kamankun ani nongongudu tera ro tu nongongudu ni iblo do kuru otuma kudu membe wodi abe fole ma ko nongongudu bulo kala oho wole kabo nongongudu ma katase itege bladia ma ibulo kala ma wole bulo kala di bulo kudu jom mo keni ibulo kala bladia nyoma wole to ko bulo kudu jom yo dolbe afala ko bulo kudu ko na leta bulo kudu di kamazo ni boyi bulo ko nenu fara nyonkan wole yere bulo kudu di bon bulo mensen we kuluma misene menu be mo tegela wole to ka fo ko bulo mensen oho koni ni a lafle abe fa maka ko tege wo akonola we te kono di akogana we te ko di anye te doro ne sebe ya amma te kono ni te ko sebe ya onu ta akonola wole te kono di akogana we te ko di aha tisan ni andara bulu numa fe ya ni lo ki bulu laji ite bebe iferi fa mema wole to ko to ito lori aha alu hakito samana bela abago to goza aha bo sisan ni telasi abefo mako bulukudu koni bulukudu jon teklede koni mo shama ma bulukudu jon no ite bela yoro men ka ko mi to lori bo isen yoro kuma ba men wodi wole to ko wudo sisan yalon ni bi sila yala bi se nokuru asanfela we ikumbren kuni ikumbren dumala kotola wole to sako namari won namari duma wole to ko dessert ko dessert fana duma abe fola ma ko gbelen wole ka gbelen mo fadi fan chamani akolo jan fukanya o ko son hali ni ko men gbele ara anda ko abra gbelen ya madam na da yoro wole la ko abra ka yumi gbelen kama so wati junala nege tundamulo oro feme ka gbele dire katini wole gbelen yoro di bo doni be ya leku o ko so abra gbelen ya o ko abra jayo gbelen be tuame tambakudu tempre uni gbelen blade anyoma kudu dobe abefolo ka ko tambakudu una kama so yoro wole jire tambali bo no temina tempre fana be tempre o mensen dolbe wala abefolo ma ko se mensen okoni tempre du ma korola abefolo ko sente o ko sente konola lori asampela ate ko di sente o to albisika alu hadulto la men ye fari fando ledi anda sira menuma yoro ni doya nala sura kun amenu fo confesan fadi kokana nyakumba luleni fadi kokana ko nyakumba okoro kono kumba don wala o bakuruba o le fleni jatimna boloma mo fanu toni ni malu fadi famba be to benen ni nyoma okoro anka men fola mo taro ni bo fayda o le fana fola bianu taro mona kamasro ani ul bene be nyoma yoro siama ko mabuyali ko nte ul taro kamasro anya fola ku mango ku ko ni anna mo bale ambe afo mango o sala okoro ni amme ko ansalati muhammadi kisi nema yaye atefula ko anguti muhammadi tuma siama ni afeka mabuya kamasro sala e ku mabuya tole ko safla ko salati okoro ko kuntigi kuna anti safla na nisina na biganuma ko alu sala Symphony boko albela moni bien bekakan symphony soran do fo to demando do yo sulalu bolo yala sulalu bolo ante bolo ko fala ulma kama so fayda o yese makafole di muna agal tamalala alibna alifna kanala andum tani ante tamakala tanna anyo la barala makonya peliro ko so anu tanne bolo di ko di sulalta ay fola wole mako wonsoro ko so moli nanin kalala
ko i wonsoro bala alu haketo o ko le ka fo ko ibulo bala o muna kamazo abdi maji ki lata sulalu hakela o sula bulo wole sula wonsoro de amanga ka fo ma ko abulo abulo mal ko awonsoro ani tromalu fana olu se fere ye alu trom fere di o ko mi falilu sen ani solo bo yalon na fura ka fo ko ise mbonga o bene ko ni trom mbonga abra bla na nindo kama so trom te mo la oho ambe a hakli to nyawla katu fendo e konolu la ko trombali wala tombali o fana be yalon donun korolu solido be bola alu sen kofe apol maga ko atombali ambe a hakli to la o te mo la ni be ni ata mota siaman na mabunya tole soro na poliro bodolu mabunya te uluma andina se ulunya forma al yorol do ni ala songa kama so mo mabunya ne ayre bulu fe momuna kama so mabunya ne ala ayre bulu kabe bo anu e dinamo le islam le jantono panu to foro mandeni ye yoro nyamadu ne be to fo bisigila na ninedi yoro ni a nyamadu na ye sutrola fani na o foli o ye na ninedi o koson kan te klini ko to lu taro yoro lu to fo o te na ninedi la maroni ka jetim na arabu kama mo fali fan sitien arabu kan te se men fola gbero adun ta jetlan na ninedi o koson hali kurana kono ira ko ira ameka foko animen ye alu woda la tankala li furuji ni bon ido ni ka farji wo fo anna kano mo ina tese wo fola kito hali ni te kawani yorodo ntana kuma afole kawani yorodo yalo bolema kuna arabu kano wo fola le utetana bi muna kama so alla kano yoro to fo unyama inte utena ni suwe kan lo na kuda ye atanka ulfoma amemba bile lunyana okoro ni kama grania halima ison ka atode amperi yoroma do na ntofo moye kama so mi ni be ni ala milikuyale do la milikuyado menye tanamari imanga nka ufo bo kwati ele la milikuyado tanamari ale sisen yomi menu te wuludomna yalon ni uluna libra alna ka so ko ele wuludomna e kan ka alubunya adama ya ko son alutana yemeni ko lato hal ni le tana make o ko so alfana kan ka anta yoro lato chemoni denen misaye denen jodo na mbaledi kene babo adi wuli kata ajire senia folo ka dado ko gbesela ani ka salijimda ke ani ka salijimda la hakato ka salijimda ke ka teni abulo kala ni anyada ni asenu mako uranna sora men to fala sen afa ko le dunya fo kumaro ka akuni atulu masusa kanun do fe ka adado kusukusu o kama so bela de ngala seljimina kala ka seljimina hali ni selirete yalo kujma le muna jire senia le pnaye aya jire do bena amaketalu ke kamatene okura ni menu keli kakan o kawluke ka seli kata anani apa somafo famajiro okura jire majiro fan okura ko jire na fara ko ifanta kalama jire te anna mande nyamna dolu ulute jire fola uli fane fola kadamna kaso jabra uluma ko watili bi fanflado ulbela de fane fola ulute jire fola kasha oro famaji okura ko jire maji kadabo ke kata krantala ukofe na fara ka foko dabo ida ye so la mema jona somadala ka ida bo wala ko ni dabo maka jona puka tele korota wole dado ka wole darakadi wole ko fam tusa tele do be wala telema kata oma kata se uranka jama haka na se uralama
o ko ni wuro la kuno jayada adike sima di ko ni sima wuro yesi la mema o ko ni sima teglende sima wuro go suman katafe bisa ama kunu jona afaka adoke madulo ala kununa ko telebra bo ko telebra korota oke awulida ka adernan ko korolu foloke okoro na wulda soma jona tumatuma aderda ka yire sani ya joya mena bo awulida ka wuluke danna kana afa soma fo uko katre afa do na ye afa sala likan imaye abra sala la bara danna ama kunfo kama soro mo kan gila mo mabunyata mabunyale kasoro ko afa do ne okoro abeno ubeka afa sala li silu ye yi kan a wale fulani a kamankunu kan a yi fana a yi wale labara a ma tolo labara kama sɔrɔ wale o ye tolo mabunya tɔ de ko si bulubulu ye a kɔɲɔlu kan o kɔrɔ a ma bolo labara mun na kama sɔrɔ kɔɲɔ o ye bolo mabunya tɔ de a ka ma don ka na fani dɔ di ka a kɛ a kama a ka ma don kana fani dodi ka ake akaman kan alu haktu makan sebe ko ka akaman kan ka laji atunda lube kuna botunda abrahu fana labara ama semfo muna kamasron tunda ye sem mabunya tole haketo siye danwula awanya kana se a fasima bo fasifana woye fadima bunya tole di koni mande nyamna dullo woli ra fala fadima le fasay ko afasi o te fadi vola kamazo tuma siama woli da siama fana kala sadi o do fadi ani fasi o bekle koni yoro dullo fadi ye fasi ye fadima bunya tole jantono nkoro na ninte dana mo lado fenuma ka fose ko alo haketo iko mi a forma do da fonga ko iwulu wala ini na ninte dana mo lado fenuma akafsa mendi yo nima fenu yo wulu de fali yalon na fara mo maka ko wulu de wala fali ina lala wulu ni fali le mawdi bo muna kama so adamade korota ne wodi akafsa wodi bo kongoro ko na ninte dana ma wala ka ke somadi même madi monye soma ogoro doju akolu ka foko we afola so mo krum bonkoro na ninte da na oma mo fadi nyamado ntalu to fo beye na ninedi nkoro uro mo te ala mo ba ni ala mo mabunya tasi fadi ro ulu to fola uledo nyinama kilima katra tela ulimama ukoro mo manganga nyina uro imanganga fili uro ndara magoka ala ulama kala ka halmen nyamado nte ye ul mabunya lale etol tofola ide nyoni iflam tulunke nyolu sa ukoro ide nyolu inimen dadri nyona ukoro wala isi kasabi nyolu inimen isi kleni adi fo uluma tulumbuluma idise ka fo uluma tulumbuluma ko nalbana bula tulumbuluma almanganga labara sebe da kuno obake atemle akodo temle yale ni telengagnole koni iflante oro mo tulungagnon ani iflante momendi iflante momendi foi tulungagnon e kana toka ulu o fadil fan tofo nyama inte hamante ka ala fe dulma o chente o me iflan ide nyolo ido nani uri ngene so dule fola wuluma yo ntemne we wulukan tisen nyame uro a fo mengala ko ikun na teke na nindi iba afoko iju alu haketo o wurike na nindi kasra be yoro tofoli obuluma foka amabunya tole fo ni adibo na niyala ko ibidi isi yoro wala ukoni umabunya ne uteke na nindi oramto mandiya latone bunyalema
mandia la mone bunyalema okoro mandenkaya ulakafune bunyalema mo be ma bunyado atanyama menka kanka mabunyanya me hali modin e kanka mabunyanya kanko ke mamoni simfonu ta yo mma sala konyo kara debe fisi ma okoro atwali mamoni simfonu mamon ani simfonu ulutado leye sala konyo kara debe fisi ikomi sala ye kundi konyo ye bulodi kara ye dadi debe ye konodi fisi ye falidi ande hatu toro kwa kunsa ule fleni kun yoro ni doyan ni yesine kaben kun yirema kuni kun sanfela kun tele odi kuni bi fembina mamele afalima ule to ko kunsi odu mate kata mo nye fe fanfe ule to ko ting wala ting atodi ufra duma nyafada nyada lewe ikalo nyada kabo tima kasi bomboma ani kabo tolo fanglema kasi tolo fanglema ule to ko nyada koni nyakisa ye da men kono bolo men kenen ko datun ande na foloma nyafada lewe koni si men nyafada wala ule to ko nyasi koni nya fada wo sanfɛ si men ye ule to ko nya kungansi okono masebaya tisen ni jigra doni num fana be yala amra ngba da kuna ko le duma ten bo monsiye ko kofe yan kun ton kun ko tola lodi ko tolo femblane wole mani dagba sa ke biye kun fana blane wole mani kan wole ni fana di bombon wole ni fana di yala amma yoro bela den tofo ko ne hakilla demisanu krantuma modi ijija ka shemafo bo tamam fana wole felani woye mo nyani itolo telale tolo fere anya wala wole fifa la maye yumi sonsane ta benyamenga bo tolo gbe wole tolo du mala ne woni numra hakilla kem fana bla ne wole mani dafudu woye dani kenge tela ne wole di onye fe fambe ya nya kunkansi ani nyakse ani numbala wala nunkala ani numfule ani da ani dabulo kuna ma frekete fo ukoro fene meye numfule fla ni yonte wole num frekete di frekete abe a haklitola ukofe kenya to masere manden siamanfe ka fo ko mo chikanyi bona fra ko che ukoro le ko fe ye chuo no nyara chenyin no juara chenju kama so nyin okoro ko bere ju okoro ko juma oro chenyin ani cheju oro chenya to masre mande siamanfe kuna sulen ka kuna sulen pen sulene okoro le mena monen bate ni ka c'est pas ma frère wala c'est climat frère wala sulenene kuna la monente yomi tali nyamenga wala tola nyamenga balo nyamenga atenya oka oro kuna sulen uche kai done manden ta ya telo ani tolo frère ma ben ani toni ten la bobalia tonga na janya ten no fina kana janya ani nyakse mayire ka nyakse mayire akana mise akojuya adungara ke guluku nya suloka fina chete o mo doslanale wani nyakungansi la konyuma kunsi bola nyamenka kalo nyakungansi maganga lote ulala na ne kanga ke nyasi lu koseri bo nyasi fana ka koseri ka ke komi uroto do kuru nyamenka ka fana la seri ka do kuru nyawoka kuna maganga la tele bo ukuro lo kwa akoseri akuntele ndo konya ani numra mabe ukuro alone ka foko fara bi numra ko woye woyo lale ko ni na mabena ko le cheka yi katima awoyo ne babili ne uka ani dabolo woyo balia
o fana o ke kanyi ani bomon la sulen nenke ani kamfala janya ani sarake dala nyina ukura munedi nyina ni men ye dala fan kele sanfela o ka wonenka ni nyonte wala dumala ka wonenka ni nyonte ay fola wole ma ko sara ani dogredu yo furuba logban kama so janya sudo ye o ke kanyi wole furuba logban ni mo famba logban kan ke jate meni bo na jira oduma ebeke kunduri na do jaya da o de ka fogo ile kaja be fana di o fana te kenya suwodi bo ani fadi banku mabene bo ikena ke pudidi sebe ka fadi do fanya do kan o meni ire monyol bone nyoma nya so kan wala bo ani fadi la sania yalo fadi la sania o dene pese yalla o dene pese yalla no te ategbe ko vola yan wala fi amen vola wole fadi la sania di ka tanka noluma wala njamana mo nyada dulu anjamana mo nyada dulu le pleni madenu soro nyoro doirwa koson alu singonu kasia koni unata alugiye nyono nyaka ale se bi menu bola mande njamana ro ni ikoliye kabamfra yena modo li kabofra fina fango de fe ila so nyama de ala bake itana jatimna alu yamin lani mele mande ka dole de kabo jinani mali ni gbenko jidal ni anna fra fina telebe yoro woldo adulu ya wulire ulbra sosege ala hinalla kun duliyan o shaman kende kramo ami dambelele ni malila bimani kedone una nyondolu ikomi al disega bafledron ko manenu sronyoro doirwa koson alusinkon kasia koni onata algiye nyono nyakan aliye pisikila meno na jabali tingudun fan do modi iba yedron ida lon ka foko anna planeti ni frefina telebiro ko module wole jo yo alu sodo yoro banda kasudun nyona nyame bo tumasiama banda ani polo Kenya olusin ye molusin ngono okozom anya flaji teleboka olmaka ko nyakudu nenu kama soro iba olusiama ye ni koni rete ulule yomi flanen la be mo klene de anna monya ni nyama dralla mba alunyada nye son dul fle ikomi alunya be ola nyame kani altos bena foloma kalu fofana tisen we lagine mamudu jane we kanga gali ala la hinala obra sosege moro ture we gambile malo wo yoro mente no hankaba we labere kaledi abdurrahmani kunta ufraye gambi kaledi alatani abdurrahman kunta we mali kaledi we retraye mali kranen la kranen kundile dia madula alasan sila we kurwari kaledi keba sano we Guinea Bissau Srasifi Majane we Baten Faji Sharifu Abu Bakar Sidiki we Malikadi Ismaili Senghor we Gambikadi Sidi Mamadi Samake we Mali Isa Jubate Guinea Alala Hinala Aminata Dambele Mali Haja Fanta Konde Kurwari Mama Jibate Guinea Asata Guinea Gambi ukuni we Gambi tente kuni ake ala hina ola ato ake to gausu jigine ora antuye afe quand même fo ambade nie badi fanu todo bi wole ye wuri nala sona ko mi doni kuma ka jang nala sona sini andi o fo ko fadia bolu ambena na o fo sini nala sona ko ni bela de nata an kana nyina anna wala dalko anna wala daj man le nko ye kan kamasre maledi mranin fo oro halbi anni se ka afofana ko anya anjanto anna kana atori kan kamasre mayaro nan ka hakli toro udi ande manna ko shamama sebeli sempe bo sebeli tolu dane dirata la bolema ani sira lang ko luble nyona dron ko ke gbeni abrapam
ukoro wen killing na fonya irika men ka su nyona al madam fra bo silawla u bene ulma muna kama so ate Allah kan fansi yele mara andi sika an hadil toro koni Allah kano ni ka go ba ani ba wala ba ani ba be ka lo ko tekleni aha anye kanela ba wala ko ke bang karamo ila lama ulumana walan kada aha alo hakto aha oro bang ani bang aha tolu te damra bolala nani ulfana fofonyala u bekleni oro ba fana ani ba kabe samanima nisba ni baliale baga an kaida anye anna kan tintane kono anya anna kan korile kono anya anna kan circle kono na fra ko baga o kono le ka ko me mo fala kono mo kono kala femena o krepele bari o kono ni ma samane sa adike bari ba wole saga nyoni amulo du kono ay fala wole fana ma ko ba ho kabe anna mande kan yoro dun fonyama oro ba ani ba o bekle oro fonya fly female la fanya njantoloro an kan ina wala chocho amba ke mo fana krana anyo kran kenya wala o ba ke preke men yangan adi do walla kamazron iba dari mo krana mena kafuko ba ima fonya gure faye yalo ni men koro kafokale tataro yalo ujo kasro ba be kalon ko wolendi ba be fana kalon ko wole bindi ngo isra betula koni afo kafoko baga o hani baga yalo ngo isra o sebala wole la no yane ko anye kangle ne fula kake eni nyama kafoko ba ko anye a hakli to wala ora kana yina wala se ko nya susuka wole ko fe tebede masulumanu an kana yina wol konala yo an ka sa fo nya men kan ani sha ani sa ani swa una nyono lu an kana yina wala muna kama sura an ba ke sebede masulumanu wol fola an yire la kano an ye sa sebela nyama ni mo gure na kane an ye sa sebela nyama fana an tuya fe ka alu hakilabla mena kala na wala daka wole an yal fola ali jo ini jo karamo ama ala jo sabate ka manga to ama ini jo karamo ama ani jo Wala ka jo sare karamo nyini ngat mene bolo namu wala yorom na ka ko sara sara o ko ka nya kedon sara ba sabla ko sara pinge modul be ngakila do kasro ando ya aludala nyi wonembe atemalala odobe a trati do be a son kalo awo andoya ay fola male ko sara ko ni ngoro ni kodo vla de la fonya kelena utuma kante sila wala damra boso na wule nyote ikomi afo ka foko ko sara yin Kenya oma ani ni mo ibarage abara nyo membra kagan kadama kala afolo fana ko sara kalaka yesu do fana yi ay folo fana ma ko sara o yalon ante se wul bola nyoma ko kanjele na wula dana nyaw kan amada fra bo su lalte oro mote mo yira kilawro moti te sila mo mawro afoko sara nyin Kenya o ani sara o moye bara mola bara nyo na mbulo ani sara yeme igiro ni atoko sara oro bekele kuni ni ko le safna ni ko fna ka ko sara yalo sara ni woli ba ka ko sara je aje la maye
sara fana adike jambari ogoro afla ka ko sara ba wala sara mina o yalo bela de jambari bo kam fana madam fana bola wala oro kam madam fana bola femfena am fana tise tam fana bola wala ale sisen yomi ni neko ngo amana yalo ni ko amana ni ka mani njate masosolidi ukoro ko karam make anyanabi koni ni ko fana ko amana ka kenyenradi ukoro ale ka foko ala namma done malo ni anya ni kalama wole yo anya fosi ango amabo ukoro na kara mabobi ukoro ado sanene koni pe men kasuru nela ne avongo ikira gerenade amata uranda fofna ngo amabo ukorale kaye menu folanya kelema menya kelema ulbe fe zugule kuni sebeli yesira ko dulunyina bo muna kama so sebeli ko le ko meye masosolidi mame ye masosolidi bo woye busula nole ro ka busula boama iko mi kasa mana yalo ukorale ka ko anara wala abrana oro mai ule masosola ukorole utendala kuma sugula kuni alana done ukorole kwa madonna ya oro kuma fonya ulu kama se kalbonyo masa kuni sebeli yesela kalbonyo ma kuni do menu sa ni sebeli ni kanti sal bola nyoma sebeli tise nyoma bali la menuka wole yo manye bali la menuka yo mi ka fo sisen ko malobali ni ka fo ko malobali ukoro ko mente malayala kele koni malobali ukoro mente na malayala kwa teline tebe mole kanglentile atem na malayala tew ko ikalo koro juma wala on koni sanfetani ukoro koro juma tewla mbay ba bali fembenkan konra ya buluma ukoro koro fla wala andi an haklito yoro masra akeli jambari ani sra keli sra jeri kama da vrabola wala famvano sra fana akeli nyintani ni ana keli mola bara nyoni ana keli finge munebi jeri jiro bo jedo e to sra bo kama da vrabo sila oka oro motajila kamfola la oro adijo Trani nyim fola le se dabra bo la ni to te bo ni ma nyim fo ale se ni gogo dabakala galo dabakala anya daba fola le tanda lon ko daba le kalaye fola muru kala tanda lon ko muru le kalaye amate sebeli kala tanda lon ko sebeli kala le o ko son anya nyi la laka Kramo nyingal do mene fe kumin do ko karsa im samali karsa allo mai ila kuma temena kramo la kula do ba fola ko karsa im mo saramali di mo sarama ko ni ko sebe kumin do ba fo ko karsa im saramali ay wa na bra go mo sarama ikalo apoye te ka foko sarama ko ta bra bo woni manete haka do yo ani sara inge ani sara da fara bo go da fara bo jomba ni sarate mra famu anya ntulumalo o ko so kangbero wala hakilla ko fola fando ye tebe su ni sebe kuma de ni atigitigi o yoro wala kuma be yoro wala muna kama so kuma dolu be ulusun ye dale de koni da abese ka fo ka ke sadi koni dolu be uliye sale de o test so yele mana ka ke dadi o ko son ni ko ka fo ko sada be son ka ke saradi be son ka kadi koni ay fula fe mema ka fo ko sara o test so na ka ke sadadi
malo nan tolo la ka fo sen ka fo ko ka fo ko kadisa sadama le di ambe se ka fo ngo kadisa sadama le di mun ko son da su o yisila yele mana ka ke radi ko ni fe men jire to ye sara jire di atisila fo la ma ka fo ko sada lamala ante se ka fo sara men be mo nyina ni ante se ka fo mango sada o tise fala wala anye sara je nzere men domna ante se afolo ma ka fo ko sada o tise fela ko ni akoni sara tise fala ma o korole ra mba fo da yele ma tuma siaman ka ke radi wole kala saburi kuma men suye dadi alni rata luye basanale okoni mo tegala wulu kala ma tuma siaman foni ka kan maden siaman kan ka dolu sunlo o ba ke menu yele mane o wati be se ko lo o korale sada anka ganka o fonya foloke mandia anka anka o fonya foloke dale di halna ya soro kwa be kala radi muna kama soro da islaka ke radi iko me atara fesu ko kuni afwale saka foko sara femini saradi anko nti se afolo ma ko sada woro dafra ba wala linyonte woro sara wole o fonya jona fonya bre su tala ko bonni ka foko sada akoro betien malo nantulo kumanna uranya rala barla men bela de no bete radi abele sisen lamala yomi anya fo men kala ka fonko karan yalo ande ne karan na barla alone fasay ko anna kante wodi bo muna kara ale arabu kano koni benata anya flanko kalan akanyi muna kamazron kalani karan ube korokle koni ni kano kara koro do dila karama ka koro bele kalama bo wala kala problem ni oro diago ya foka alfole woro kala danate muna kamazron anna kano koro israla koro israfnala halla ya suron ko da o be se ka ke radi ka fo sara basite o ko nan nara ko nya bodia sabba sangana ke ay fula men ma ko sara an ka sara ko da won le ma wole ke kan sabba sang kana kama zoro kan ko ila wulale ka nyom fam ya fangala wala nyami ni basangana na ke kama zoro afo ka fo ko saraye anyina ila fo ko saraye anyina o ke kan de ado jo alla adijo kalama joy ma abra na yo alafa yara do na ko kasara ano fana da se wala nyakilema yalo anna kantra mali awu yantro la kusbe kamasro kasra ye meni anna kante arabulu la kane wule bononi ko mi amma ro anna kante anya fola unya ma intene dro note anya kasra men fola ay fola ko kasra arabuli afla kasra mo khasara arabuli afla dene ko khasara kuni agala sunya kabogo khasara arabula khasara o kura go bono kamasron mo ba bono o abra kasra kuni anu le ye wali kuma den tala ka banka anta ko de lala boni ka fo be ko kasra bra asro o kura le ka ko saya bra asro kasra te saya fola kuni ani saya bla ne baka ye nyoma yiro men wole ibra bono idena ibra bono ifara ba te ko menu nyalima atoli nyalima mtu ba te no te kasra tanna kani oro mo o tula ene antana foi jatimna la antana foi talauma anijo o arabu kan fonya berale kasara tunde ya kasara tunde tu mi mala ke kasara tu kamazro arabu ya dagwe silale labaun ta sumulla ta fola ko ba ta fola ko son anya me alla nyama kan fana ka foto ko kasra wa hali nafra ko makiya tu ko makajile kurona yalo kurona ni kila ji maka wala ji madina woro makiya tu ali ko makiya kadai hala fonga ko Fatima ogoro ko Fatima tu ko nalda ko Fatima kadai anijo kamo ni ngali nefe namu ne ga ngali mi saraje korodi ni sego lok
na ya saraje e kala iba to fla frana e nyon kan tumasi we fra nyon kan ne ka ani menu de ne tokle na ka ne obo nyoma kama so sra kasia wotuma fu eje ko le la kan ka ila ka ko saraje la male ko le no te saraje mala makote malo ni kana kuma famu ni kuma fam mais sengele min ko ma wala ali mame ka sengele min ko don kwa fengele mengo e abula ko ndere e ko lo mai molo ngolo wole saraje di wala ngalo kama so je fadi la kan je nyama ga atene je do e fengoro le dan fe bon saraje do ngalo ale soron kadi tie ma jamana men le do tia ikulunye dende no trava dende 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 ye se de na dende di o ko le bebe de nani se dende Krawanjo. Anjo. Ba. Ingali infe. Afo. Kabe labeli ama. Labeli a. Ni ka fose ko abra sa alaluma ni abra si alaluma ni afe ko labe. O fla nyuma ko ka ke nyina bodari. Labeli di mo ko do yele ma wala tonene han na da pa de bena. Ni otori kono otori kono iri se ka alon men kan ka labe ani men kan krete ka labe kama soro rasi ala luma okroko abra sula tema ala luma badi ani abra sa ala luma si c'est nyimane bala be ani ni kuma de tien froma orale sebeli ya la tona kula be o ga ne ka to anyama eko nyenge mrafa ayi to iko no ko labeli na de kuma kodo yelema o la tona ne muna abele yomi nyafo ko aye angongo kama jifla te nyombe na okorole ni ka nyefeta o ke kama labra nde alfo ko nka aye so ni go ko nka aye oye kuma bure le fnadi okorole ta fe ofna nyongoro bori mengla o di la tonyoro ofna do o ga ne ka to anyam ani jo ani jokra bo nga alama do fana le abara sala luma ani abara sala luma ngali no lan kala lole ngali do ta ila kunula ala kunula okay ala kunula ngala lole